Omo toma hamjakmung, bihik bwsai kaklaima se haise khoise khe se mwnwi kaklaio. Pa, jemo rangchak budul manwi tongthokma hai khe norok nijebo nukkhana nugwi tongkhana, obo toma hamjakmung. O chwlani para bo jaga, bwrwini para kamirok bo jaga, abo to sijakya. Tobo khe ang je nukmani belai kheno ma mwnwi kha. Bihik bwsai kaklaima se haise khoise khe mwnwi laiwi kaklaio, hwnkhe ba abo kaisa mwnwijaknai kokno wngkhana ble. Je video o khwnamani hwnkhe to bwrwini chaya hinwi se chwla kagwi rwo hinwi sao. Chwla o bwrwino twi ma kheno birokto nangkha po, kopor birman mankha po. Hwnkhe o bwrwi hwnkhe chwlano mane to chwla bai tongtwtwi onyo chwla rok bai kok sao hai rai rok hinwi oro tabuk chwla sai tongo. Hwnkhe norok nijebo nai naidi o video no. Hambai. Tabo ani logi song, tini thaya bo thanai, bo ana tei habo hamjak lai bo, bo kang bai tini thaya bo kagwi thanai, bini lama bo, bini lama bo tongo sitwng, bini bo thwi bo thangai bo, bo jephano tongo sitwng, ang bono tei nabo naiya, tei chiri din bo bono ang logi song hinwi bo song riya. Mami sari wngkha. Nono paran borok ero khlai ya nang nini satwi thang. Para borok wali khaya. Tam sini. Ang boi dong maya, sa thaken chuak nungnai walainai, sab tongnai hwnba ba. Ang lamang thangkhen bas. Chwla khe nang sab narwknai. Chwla bini baba tongnai. Ni sar mama. Bo chwla nai phano na phano na thang nai phano tong bono chwla phano na thang je phano na thang bonte kunu phano khlaiya. Jai ang nai bo bano kunu mungsa khlaiya. Ni chwng o video no sramo bo thwi bo thangai bo chwng mungsa phano ang dai wngya tei. Bo je phano thang bo thwi phano tong thung. Je chwla phano nai tongwi thung, o chwla bo olo 3-4 bosor por bo buthar phano khilo thung, hale phano khito ang tei dai kwrwi bo bai. Sir. Hingkhe bini upore bo ang bo chwla naphang bono tei case bo khlaiya, bo jephang thung ang bono case kus khlaiya, jahake bo ano case test khlai ang bwrwi nai tong phuru bo ano case test khlai. Mami khe tamo hin? Joton pura ri bwkha yakarwi bwkha. Bono tini thai khe ang joton pura yakarwi bwkha. Mami sare. Ang bo hai ang bo bono case kus khlaiya kun khlaiya. Anang bini bo bwrwi khuna thung ne kun to case kus riya to thung. Bo kaham lama kaham nai to thung an hamya lama ham to. Sare. Bini bwsa. Bini bwsa. Tam kheno bwsa. Ang oro ta phaiya. Bwsani phaiya. Bwsani phaiya. Ang phaiya khe bana tai na khe. Bas pai. Thade. Tini jekunu mungsa wngya twi khe chwng o video no chwng khlaimani, proof narwkmani, oboni bagwi se chwng o video no chwng proof narwgwi rikha. Chwng kunu mungsa, jekunu mungsa wngphano, kunu mungsa wngya twi khe chwng. Jekunu mungsa wngphano, gramni borok rok wngthung ano kunu mungsa dai khlai twi khe, ang bono tini yakarwi rikha, tini hoite ang bono tini yakarwi rikha, gram manus, gram borok phano ano chabriya twi khe. Jekunu mungsa bo thwi bo thangwi bo, jephano wngwi tongthung bo, jephano thulai phano tongwi thung, nalai phano tongwi thung, ang kunu mungsa wngya twi khe, gram borok ano chabriya twi khe. Ang bo gram borok bai ang bo man soman thasukha, lachi sukha, on bai ang bono tini yakarwi rio. Tini theke bono ang mukto khlaio. Obono video no tini ang orono narwgwi rikha.